Record nyo, start nyo na. Record nyo. Compass na lahat, boy. Compass na lahat, compass na. Compass mo na lahat. 3, 200 PMH nga, boy. PMH, party ko. Magkamali. BA mo ako, BA mo ako. Compass muna, compass muna, par! Compass muna, par! Compass muna, compass muna, compass muna. 3. Asan sila? Try, BA lang ako yan. Low MP, low MP, low MP, low MP, ha? Ito, pagbihin nyo yan, boy. Low MP na. Low MP, ha? Sige, laban nyo, par, laban nyo, par, laban pa. Laban nyo, push pa, yan pa, balala pa, ha? Balala pa, right side nyo, boy, ha? Balala pa, right side nyo, balala pa. Putang dami nila. Balala pa, right side, boy, ha? Sige, laban lang, pasok green, pasok nyo green, pasok green, pasok green, pasok green. Sige, pasok lang green muna, boy, green. Sige, laban lang, green, pasok green, pasok green, pasok green. Sige, pasok lang green, pasok green, pasok green. Yung mga hindi namatay, boy, pwede kayo patayin yun, no? Sige, angatin nyo, boy. Patayin nyo yan, patayin nyo. Dito lang, macro ko. Macro ko. Macro ko na, balik muna, boy. Ay, BA mo, Ray. BA nyo, Ray, BA. Si Ray, wala pa. BA Oh, mo BR. ako. Ba't nawala yung full jaja? Soul 3 offline. Okay, dito na, galing low MP para, low MP, ha? Pabihin ako nyan. Low MP, ha? Galing compress muna lahat, boy. Okay na lahat. Compress na, macro. Saan yung balala? Balala. Compress muna sa macro ko. Macro ko muna, bar. Compress muna. Oh, sige lang. Sige lang. Compress na muna, boy. Dito lang muna. Compress nga sa macro ko nga. Macro ko. Likod tayo, ha. 3 tonra. Balik na likod, boy. Pagit na. Ha? Wala. Gitna. Pushing na. Galing. Ito na. Likod nga muna. Likod. Ito yung likod. Dito lang, par. Harap din sa likod, para. Balala, para. Ready? Balala din likod, par. Sige, laban nyo. Laban pa, chopoy dyan, par. Laban pa. Laban nyo pa, par. Laban pa. Sige, laban nyo lang, boy. Pasok green. Pasok green. Yung jaja din. Yung soul. Pasok green. Papunta ka tag-tension yan. Pasok green. Pasali na si Boss Kain. Yung honey, Boss Kain. Compass muna, par. Okay na lahat. Compress. 3. 200 PMH. 200 push nga lubak, boy. Tara, push. Push. PMH daw si Bird, boy. Sige, push nyo na, boy. Push na. Push nyo na, par. Push nyo na. Papush ako. Wag nyo na itira back pa yan. Aray mo, tumira back pa. Sige, push pa. Push nyo, par. Ba't nagsisipakan kayo, par? Tago yung iba nagsisipak. Pasok green. Bago, pre, wag kayo mag-back, pre. Pasok green. Ganun din, pag nag-back kayo, pre, mauubos din tayo, pre. Pasok green. Laban nyo na lang yan. Pasok green, par. Pasok green lahat. Pasok green, boy. Pasok green. Green muna lahat. Green. Iba, wala. Compass na, boy. 3. 200 PMH, 3. 200 push. Ito nga, boy. Sentinels, patay nyo. Hanggang lubak. Diretso nyo, lubak, par. Push. Palinis ako. Oh, dito lang muna, boy. Dito lang muna sa macro ko. Macro ko muna lahat. Macro ko. 3. Flashing ata sila doon, pre. 3 kontra. Taxi na. Push na taxi, par. Push. Push nyo. Push pa. Left and right, par. Left and right. Push pa. Push nyo, par. Push nyo, pasok right. Baka namatay, ha. Sige, si Nero sa grass. Pasok right. Red pa. Pasok red. Diretso nyo, red, ha. Pag naubos, boy, ha. Pasok red. Red pa. Sige, balagbag nyo pa dyan, boy. Balagbag pa dyan. Pasok red. Red lahat. Sige, balik na sa red, boy. Pag naubos nyo, boy, balik na. Balik sa red lahat. Balik. Mapa na. Cancelin nyo yan, boy. Sige, harap tayo dito, boy, ha. Harap natin, par. Harap, ready. 1, patayin nyo. Pag i-scalan nyo, par. Balik muna, par. Balik, kalma lang. Yung WRX, pareso ako nun, boy, yun. Harap. Gago pareso nyo ito, par. Pasok red muna. Pasok red. Okay, kumompress muna kayo, par. Pasok red. Okay na ba lahat? Check na lang.
Combres na, okay na lahat. Wait lang, patayin nyo yung buyawa. Wait lang, combres na muna boy. Patayin yung buyawa muna boy. Combres na. Okay na lahat boy. 3, 2, 1, push na boy. Push, taxi, push. Push na taxi par, push. Push yung taxi par, push. Pre, pasok nyo, pre. Push na, pasok na par. Pasok na. Nasa likod na kami par. Push na. Push pa. Okay, linis pa. Pasok red mga namatay. Pasok red mga namatay boy. Pasok red. Sige, ubos na sa amin boy. Pasok red. Gucci, ah. Yung Gucci sa likod nyo, ready? Oh, macro ko na. Okay, dito na lahat boy. Macro ko na. Pasok red mga namatay boy. Combres na lahat. Taxi sila, taxi. Okay, combres na muna. Dito lang. Combres lang boy. Okay na lahat, nakati na. 3, 200 payment nga boy. 3, 200 push nga boy. Push ulit. Left and right boy. Left and right po. Sige, cancel yan par. Cancel yung harapan yan par ha. Push nyo na. Ba't nasa? Ang dami na naman sa likod par. Push nyo na par. Left and right par. Push. I-push nyo yung skill nyo par. Huwag nyo itira back yan. Arikot ko. Huwag nyo na itira back par. Pasok red. Par, huwag nyo itira back par. Madadama yung likod. Makakancel yung likod eh. Pasok red lang. Pasok red. Sige, laban nyo pa yung Nero par oh. Yung Nero sa harap nyo. Yan yung barcode boy. Okay, pasok lang red. Pasok red boy. Pasok red. Balik na. Papatay. Makro ko na. Wait lang, combos muna. Ang daming namatay boy. Sige lang boy. Combos. Yung ano nga, yung mamart. Yung pabeya ko niya. Combos na lahat boy. Okay na lahat. Mamart, okay na. Dito na sa macro ko par. Ba't nandyan pa kayo par? 3, 200 payments lahat. 3, 200 push boy. Push, dun ka sa bilawan. Push. Ready? Push na. Sige, cancel yung harapan yan boy. Push nyo na boy. Push na. Papush ako. Sige par, hindi kami na-BA par. Push. Papush pa ako. Sige, likod naman ha. Oy, balala. Balala sa likod nyo par. Balala pa. Balagbag pa. Balagbag pa. Sa may balala pa boy ha. Sige, balala pa. Pasok red. Sige, ubus natin yan par. Kulit na itong na ano. Pasok red. Sige, patayin nyo sila Beppo par. Pabiya ko nyan par. Sige, makro ko na ulit boy. Makro na. Wala si Bao. Combos na lahat. Okay na lahat boy. Dito na. Ulit, combos pabiya ko na nasa harapan nila par. Combos muna. Wala. Naka-offline eh. Taxi sila, taxi. Boy, pabiya ko nasa harapan. Doon ka sa kabilawad. Ito na, combos muna lahat. 3, 2, 1, tara, push na par. Wala nang skill yung iba par. Papush ako. Push pa. Papush ako par. Ito yung Nero par. Sige, push pa. Ito yung barcode yung Kobe par. Paubos ako. Ubus nyo pa. O, tara, likod naman. Sige, cancelin nyo si Beppo par. Sige, cancel yan boy. Sige, push pa. Ito pa yung nasa ano par. Sige, ubus pa par. Paubos ako pa. Balik red mga namatay. Balik red. Okay, balik ng red. Eto, pumasok sila ulit boy ha. 7, 6, 5. Dyan lang. Portal lang muna. 4. Okay, portal lang muna par. Kumana sa harapan par. Pabika kita on naman nila. Okay, combos lang par. Combos lang muna par. Okay, combos lang. Okay, combos lang boy. Combos lang. Combos lang muna. Combos, makro ko pa emit ko. Wait lang para, wala akong emit. Okay, combos lang boy. Combos lang. Okay na lahat. Para sa kabila nga kayo boy. 3, 2, 1, tapos na. Left and right, push. Push na boy. Push na. Sige, nakatunga nga lahat yan par. Push pa. Cancel yung right side ha. Sige, push pa par. Push pa. O, balala naman sa likod boy. Baling naman likod boy. Yung likod naman. Sige, push nyo na. Papush ako boy. Sige, balagbag pa. Pasok, red mga namatay ha. Balik nyo na red boy ha. Balik nyo na red. Ayan pa, ano. Balik, Balik na. Pwesto na par. Andyan na yung Pinoy par. Mamapatay kayo dyan. Balik nyo na yan boy. Ibalik nyo na yan boy. Pabalik ka agad ako. 3, 2,
One, pwede yung rap o yung frenzy o. Bido. Patay niyan. Dito muna. Dito lang muna. Compress. 3, 200 PMH, 3, 200 push na taxi. Taxi, push na kagad par. Push. Papush ako. Sige, cancel yung harap par. Push na. Konti lang to boy ha. Konti lang yan par. Papush na ako par. Push nyo na ako. Likod nyo naman ha, yung archer ha. Yung archer sa likod nyo, yung mga barcode boy. Sila si Rayan, sila Troyan sa likod nyo ha. Okay, paubos ako. Pasok red mga namatay boy. Pasok red. Okay, pasok nyo ng red par. Pag naubos boy, balik ka rin sa pesto boy. Babalik ka na. Oh, balala naman sa likod nyo. Balala sa likod nyo par. Balala. Paubos ako balala boy. Sige, cancel lang par. Sige, balala pa. Sige, paubos ako balala boy. Ubus na, balik sa pesto. Eto pa, 3. Dito, pesto muna, balik. Balik sa pesto boy. Balik sa pesto muna, yung hand. Papatay ako. Sige, harap na. 3, 2, 1, tapos na boy. Push na. Nakapesto na ko yung lahat boy. Push na. Papush na ako lahat boy. Papush na. Patambag. Ang dami na dito palawak. Push na par. Papush ako. Grass na lahat ha. Sa grass lahat yan lalabas boy. Sige, push pa. Balagbag pa. Pasok red muna. Sige, ubusin nyo dyan boy. Nagpupush sila boy. Ilaban nyo yung si Rhea boy oh. Sige, DK cancel mo. Patulong ako, DK par. Ay naharap, balala naman. Balala, ready? One, harapin nyo. Inbi pa kayo dyan par. Harapan nyo. Harap na. Oh, balik ulit. Tingnan mo, wala pala akong araw. Balik ulit muna sa red. Wag muna kayo makulit par. Balik muna kayo sa red par. Pwede ka Sa baseboard, meron board. Sa base ako kayo sa nurse. Combos na muna ulit. Combos na boy. Combos na. Combos lang. Party yung bahaw. Sali nyo. Sali ako ng bahaw. Combos muna lahat. Huwag muna makulit. Hayaan nyo yung FS natin BA par. Dito, wala dito sa... Nasa lubak pre, nasa lubak. Combos na lahat. 3, 200 PMH. Makro ko na 3, 200 makro. Makro 200 po. Ito, HR muna. Papatayin nyo yung HR boy. Makro muna lahat. 3, 200 low MP nga. Low MP tayo. Low MP. Tara, push na. Low MP muna. Low MP boy. Low MP po. Ito boy. Ready? 1, tulak na. Nakancel yung right side par. Papush ako. Papush pa. Push muna. Pasok din mga namatay ha. Pasok din. Push mo muna boy. Papush ako. Paling naman likod. Likod naman, balala boy. Pasok rin pa. Combos na 3, 200 PMH boy, MH tayo 3, 200 tapos na nga boy, low MP, palinis ako boy. Palinis ako na ito boy. Linisin nyo na boy. Palinis ako. O 3, 200, balik ka agad boy. Balik na. Balik muna lahat sa macro. Baka kayo, may MP dyan ah. Low MP tayo. Dito lang, macro ko muna. MP daw pre. Ito sa macro ko boy, Dito boy, klase mo. Combos na lahat, 3, 200 PMH, 200, lubak, baba, 3, 200, push na par, wala nang skill yan par, papush na ako boy, papush. Sige, cancel yung likod par. Sige, push nyo na. Labasin nyo na par. Mag-skill din kayo par, skill tira kayo par. Sige, laban mo kaya. Sige, push pa. Pasok, green. Oh, HR naman, green. Green tayo. Sige, laban nyo lang par. HR naman sa likod nyo par ha. Sige, laban nyo lang. Combos na lahat, okay na lahat boy. 3 to 1 elimination na natin. 2 to 1 tapos. Linisin nyo nga muna yan. Linis ako, low MP ito boy. 3-1. Okay, ubos na yan. Cancel yan ba? Okay naman, namatay pa kami. Balik ka agad boy ha. Balik ka agad muna green. Balik green muna. Green muna lahat para green. Green muna. Pwesto muna kay low MP ha. Sa may choke point ha. Ayun na pre. Ay na, para. Pushing na, harap na. Ready?
1, sige, balagbag mo. Push nyo. Sabi, choke point lang, par. Sige, laban pa. Laban nyo, Yael, wag ka na magbakoy. Sige, laban na. Laban pa yung Troy, ah. Sige, laban pa yung Sile, boy. Yung Sile, cancel pa. Sige, push nyo pa. Sige, laban pa yung likod naman, yung mga archer, par. Sila Gucci, si YH, par. Pasok rin. Okay, Congress muna pa, ano nga tayo? Kompleto tayo, pre. Kompleto nga. Mga laban. Ano, may Congress admin. na lahat. Congress, 3. 200 PMH, 3, 200 push. Low ST. Ito bar. Sente, patayin nyo na ngayon. Ready, 1. Push na. Cancel na yung likod, par. Papush ako. Puta. Ready, 1. Sige, push pa, par. Push pa. Makro na. Paling likod, balala. 3, 200 likod naman. Balala, par. Likod naman, nice one. Sige, push pa. Push na. 3, 200, paling likod ulit. Sige, cancel yung likod, par. Cancel, likod naman. Likod naman, paling naman likod, par. Likod naman. Sige, laban pa. Pumwesto kayo sa choke point, par. Yung alam nyo makaka-skill kayo, par. Sige, laban pa. Pasok rin, mga matay. Pasok rin. Zero, tinawan ako niya. Pasok rin. Complex muna lahat. Makapal muna tayo, boy. Kapal. 3, 2, 1, trapos na. Wait lang. Complex muna lahat. Complex na. 3, Mag-drop kayo ng SU nyo. 1, drop MP, 3, 2, 1, trapos. Ito nga, low MP muna. Patayin nyo, low MP, boy. Patay ako ng low MP, boy. Low MP muna. Paubos ako dyan. Balik ka agad, boy. Pag naubos na. Balik na muna. Likod mo yan. Complex muna. Likod naman, HR, boy. HR, ba't matuwa nga? HR naman sa likod natin, boy. Tara, macro ulit. Macro. Ito na, harap na. Low SG, push. Ready? 1 sa choke point na, par. Choke point na tayo, par. Pabihay ako ng mga brawler na barcode, par. Sige, choke point lang. Laban pa. Laban nyo pa. Choke point lang yan, par. Paubusin nyo yan, par. Ito, balala naman. Harap. Ready? 1. Sige, laban pa. Huwag kayo tumakbo, par. Harapan nyo yung balala, par. Konti lang yan, par. Pasok rin. Sige, laban pa. Sige, damay nyo na pati MP, par. Damay pa, par. Damay lang. Sige, damay nyo pa. Macro na. Pag naubos, balik agad, boy. Basurera. Sige, balik na. Macro na. Macro na lahat. Okay na lahat, boy. 3, 200 payments nga, boy. 3, 200 macro. Pagitna tayo, boy. Gitna. Lois nga tayo, boy. Ito, boy, harap. Ready, 1. Push na kagad to. Palinis kagad ako nito, par. Ito naglilikod sa atin, eh. Dress 1 kagad, boy. Pareso nga kami, boy. Pareso. Combos ko na lahat dito, boy. Combos ko na. Low MP na to, boy. Combos na lahat. 3, 200 PMH, boy. 3, 200 low MP. Macro. Pasok rin, ha, mga namatay, ha. Nawala yung MP dito, eh. Taxi. Eto, taxi, push. Ready? Sige, nagsisibakan sila, par. Tumatakbo, par. Tumatanga, push. Push na, par. Sige, cancelin mo, likod naman, wad. Balik ka yung likod, boy. Sige, balagbag pa. Balagbag nyo, par. Balagbag pa. Sige, laban pa. Pasok rin, mga namatay. Sige, pasok rin. Sige, pasok lang. Nag-taxi sila ulit, nag-back na sila. Sige lang. Pasok rin. Gago, pre. Matatalo Oo, tayo sa bibilin yun. klase ng matatalo, pre. Pagka Sagasa lang, pre. Sagasa lang. Sagasa lang. Kung Pasok naglalaro lang, kayo, pasok. huwag nyo intindihin yung MMR nyo, pre. Pasok rin. Tataas mo yan. 200 PMH, 200 macro. Huwag Talo. masyado mag-play safe lang. Lubak. Mamamatay. Tara, push nga, boy. Taxi. Push. Pabihay ka agad, harapan nila. Ready? 1, sige, nagsika. Kumalas din kayo, par. Papush ako.
Kumalas din kayo par. Sige, laban pa. Laban nyo pa. Push nyo pa. Andyan pa sentinels ha. MP naman ah. Green. Okay, green pa. Babalik na green pag nakakaya nyo. May HR sa harap nyo dyan. Okay, laban na lang. Pasok green. Palhala classic tsaka set. Si MGAD pasali boy. Ito si MGAD Opot. Combos na. Okay na lahat. 3, 200 PMI. 3, 200 pa. Papataxi to boy ha. 3, 200 pa sa taxi boy. Tapos na left and right post. Eto par. Cut nyo. Nakat na yan boy. Push pa. Tulak pa. Papush ako skill nyo. Papush pa. Mag left and right din kayo par. Pasok red mga namatay ha. Sige laban. Push pa. Sige po. Push nyo. Sige laban nyo. Pasok. Red. Sige paling likod ha. May likod naman ata ha. Pasok nyo red ha. Pag naubos balik red boy. Sentinels naman sa likod nyo boy. Sige laban pa. Pasok red. Pag naabol kayo ng sentinels boy. Sige laban nyo na lang boy. Harap. Sige dito lang sa mga. May combos na sa mga ko boy. Dito lang. Combos na muna. Sita wag dyan. BM yan boy. Dito muna. 3, 2, 1. Tara pa taxi. 3, 2, 1. Tapos na taxi. Ito muna. Yung mga nasa labas boy. Yung mga nasa labas. Pwede na lahat yan boy. 3, 2, 1. Tara push na lahat. Push na. Kumalat kayo boy. Kumalat. Kalat na. Push pa. Sige kumalat din kayo. Laban pa. Sarap nyo paro. Nagsisimulan sila paro. Sige laban pa. Ubus tayo. Sige laban pa. Pasok red. Naghiwalay ka. Nakahati. Sige pasok red. Dito na alam mo na boy. Sige dito lang muna pa. Combos muna kayo dito. Marami na kayo dito. Sige combos na muna pa. Passing yata dito sa ano bro. Okay, dito lang muna. Kalma kayo boy. Kalma kayo. Natulay. Wala pre, at lilikod ko. Combos na muna boy. Wait lang, dito lang muna par. Akitin nga natin yung bala. Wait lang, akitin nga natin yung Sentinels bala. nandito sa taas pre. Sentinels nandito sa taas. Anong taas? Nandito sa ano. Magkaklas baka maiipit tayo dito na sentinels. Nandun din yung sentinels. Sige, combos muna lang. Tara, pa-taxi nga boy. Push na natin to. Left and right kayo. 3, 2, 1, tara, push na. Kumalat yung iba boy. Push pa. Sige, push pa. Sige, patay na yung Nero par. Sige, push pa. O, likod naman, paling likod nyo ha. Balala naman ha. Paling likod boy ha. Balala, likod naman. Paling naman likod par. Hindi okay lang yan boy. Paling likod nyo pa. Pasok, red mga namatay ha. Pwede kayo. Sige ba dyan? Pwede kayo mag-gani dyan boy ha. Pasok red. Combos na lahat. Crashing pa yan. 2, 1, trap MH, 3, 1, trap, push na, oy Pinoy par, oy Pinoy, pwede na lahat yan boy, par, sige, push pa sa oy Pinoy par, oy Pinoy, push pa, push yun na, papush ako par, wag nyo itira back par, sige, mag-skill kayo par, push pa, o balik sa ate, o balala naman, likod nyo naman, balala, red, pasok ka, balala sa likod nyo par, balala sa likod nyo par, pasok red, mga naman tayo. Eh, balala pa, sige, laban mo pa, Chay. Laban pa, sentinels pa, likod nyo ha. Dito ka muna, combos muna lahat, boy. 3, 2, 1, trap image par, 3, 2, 1, trapos na, pwede na lahat yan par. Pwede na lahat yan, senti, oy Pinoy par. Pwede na lahat yan par, ibalagbag nyo na. Balagbag nyo, push pa. Push nyo pa par, pwede na lahat yan par. Push nyo, gumalaw naman kayo par. Push pa, pwede na lahat yan par.
Pwede na lahat yan. Gumalaw na kayo. Sila SS ha, andyan ha. Okay, pasok. Red. Push pa. Pasok red. Pag naubos, balik kayo red pa. Pasok red. Ayun mga nasa harap nyo pa rin. Kakagiling nyo. Ano yung barcode? Kamusta? Pakapal tayo boy. Oo. Okay na lahat. Kamusta muna. Kamusta muna boy. Kamusta 3. Pupush natin to boy ha. Pwede na lahat to. 3 to 1 tapos na boy. Push na. Oy Pinoy ako. Papush ako. Oy Pinoy par. Push pa. Push na sa Oy Pinoy par. Left and right. Kalat boy. Kumalat kayo. Push. Kalat push. Okay. Wow. Push pa. Kalat nyo. Left side par. Left side. Push pa. Par. Pasok red. Sige. Push pa. Red. Pasok red. Mga namatay. Sige. Balagbag nyo par. Balagbag pa. Ibalagbag nyo par. Pasok red. Mga namatay. Pasok red. Ito yung ano. Barcode sa likod nyo. Yung archer boy. Pasok red. Okay, pasok red. Balik na kayo boy. Pasok na red. Sombres na sumako ulit. Okay na, macro na. Sombres ulit. Andiyan pa ulit. Wala ka nandun. Wala ka pa, hindi pa to hitable pre. Okay, sombres na muna boy. Wait natin mag-hit. Sombres na. Pabihin nga ako dyan. Okay na lahat. Depende tayo boy ha. Kumalat din kayo ha. Wag muna. Wag. Sombres muna. Sige lang boy. Pati na ulit natin. May balala sa tulay pre. Okay, sombres na muna boy. Back. As one gay soul. Sombres lang, okay na lahat boy. Pupush natin to boy ha. Left and right kayo boy ha. Yung iba dito pumasok boy oh. Yung iba pumasok dito. Yung iba dito kayo pumasok par. Yung iba pumasok dyan. Pabiel nga ako boy. Okay na lahat. 3. Gagon lag. 3, 2, 1. Tara, push na par. Push na par. Push na, hindi sila gumagalaw yung iba par. Papush ako. Push na par. Papush pa par. I-push nyo par. Ayun na, naghihintuan. Hindi sila pre. Teka na kaya yung iba. Gago wag. Sayang dito. Ayun, okay ka na kay Josh. Tara. Gago, DC ako par. Busy ka din kay Josh. Pwede ka na mag-recon na sayang dito. DC ako boy. Hindi kaya. Sige, laban nyo pa. Patingin ako likod nyo ha. DC ako par. Kunwari ko. Bert, andyan ka? Salo. Okay, pasok ka red lang. Ba sila? Red lang lahat. Yung mga JC ba? Compress tayo. Compress. Ito dahil Dito lang. Antay lang tayo. Balala nasa TN by Calzada. Naka-flashing na. Wala na pati sa inyo. Red lang ha. Red lang. Papag-focus natin to ha. 3. Taxi tayo ha. Ready na. 3, 2, 1. Tara, push nyo taxi. Bayan nyo agad yung isa pre. Yung number 1 pre. Bayan nyo na agad yung mga nasa harapan pre. Yung 1 nasa ano. Gitna pre. Pakibigay nga ako. Kahit isang FPS lang pre. Sa likod si Ray, tatapati na si Ryan. Pinagsama na lakas ng mga Pabiyay lang ako ng mga par. Yung mga sender nila. Palag nyo lang pre. Pasok red lang. Pre. Pag nag-focus tayo, push nyo agad lahat par. Labanin nyo yan paro. Yung humahabol. Labanin nyo yan. Kayang lumagari sa pailapan. Puta tayong mga weak mga vandals. To kaya corona agents. Sinabi na nila na vandals. Ang lahat na papagali. Salin nyo na yung ano PL. Nasaan lang kayo? Okay, makro ko. Makro na, bitayan yung slant pre, galawoy! Hello, pre. Si ano nga, si Seth pre, si Seth. Bak muna, paparty nga ako, boss. Bak muna. Kombos na lahat, kombos na. May papag. Na may ano nga, may hagdan nga yung parang Boss Aidan. hindi pwede may hagdan. Asa ka butra? Okay na lahat, boy. Okay na lahat ng party. Okay na ba lahat ng party? Kitable na to, yung nasa harap natin. Kombos na lahat, boy.
Okay na lahat. Pupush natin to. Mag-left and right tayo para 3, 2, 1. Compass muna. 3, 2, 1, tara. Push na. Push na par. Kumalat kayo para. Kumalat yung iba par. Sige. Nagsisitupukan sila par. Sige, cancel yan par. Nagsisitupukan sila. Gago. Push na. Push nyo par. Push na. Papush ako. Papush. Sige. Balag mo Tulak yung lang, likod par. Likod naman. Balik likod par. Sige, likod naman. Sila Bepo para balala. Senti dyan ah. Pasok red. Pasok Yan ang red. pasente pa, di pa kami makalabas. Okay, pasok red. Sige, laban nyo lang. Balagbag lang, boy. Balagbag nyo. Yung JB, papatay ako niyan, boy. Ilang yan. Sige, laban nyo lang, par. Kaya ko ah. Ako dito, Trillion. Isa rin. Trainan dun. Ito, patay nyo yung nasa, ano. Pangina mo. Hindi ako nakalabas. Sige, back na. Ano si Nene? Nene, saan ka na, Nene? Combos na lahat, combos na, boy. Sa may tulay, Nene, sa may hagdan, Nene. Presyo. Saan? Pasok ka na. Ito na harap ha, sa harap natin ha. Ito, patay nyo ha. Patay nyo. Oh, back na. Malilikuran na kayo dyan, boy. Back na. Ito na. Combos na lahat, okay na. Ay, balik na Okay kayo na lahat dito, ng pre. party. Okay na lahat ng party, boy. Ano na ito, hindi na umalis sa taxi mo. Combos lang muna, boy. Pay ako Okay dyan. na lahat. Paano yata tumagos na? Sige ah. Dito muna. Pupush natin to, yung ano. Push natin to, par. Pre, ang kulit yung maglaro. Putang inang yan. Macro na, macro. 3, 2, maglaro. 1, tara, push na. Okay, Pinoy, par. Push. Push na, par. Push na, par. Push na. Push na. Push na, par. Likod naman, ha. Papaling ako likod, ha. Yung number 1, no. Yung 1 lagi, par. Paano ako niyan? Pa-BA. Pasok red. Okay, laban pa. Pasok ka red, ano, kapig. Ano ba party mo, boy? Harap yung Aikila, boy. Patay niya. Yeah. Ray, ibigay mo nga yung number 1 ngayon na tumigil na Ray. Papatay ko lang. Yung Jiren din. Ibigay mo lang yung Yung Jiren, yung 1. Ayun yung party dito. Jiren, yung mamak din, yung mamak. Sente DB. Wala akong Combos muna sa macro, boy. Pre, compress muna kayo sa macro. Macro na. Hindi naman igaling maglaro, pre. Combos na muna. Okay na ba lahat? Image nga, boy. Image yung lahat dyan. Pupush natin to para 3, 2, 1, trapos na, boy. Push, left and right, par. Kumalat kayo, par. Push. Yung mamak na sarap nyo, ha. Sarap nyo yung mamak, par. Yung mamak. Ready? Sige, cancel yan, par. Cancel yung right side para sila yung Nero. Nasa right side lang. Sige, 1. Awa ka nyo, boy. Yung Nero, par. Push nyo na. Yung Nero nasa likod lang, ha. Sige, laban pa. Pasok, red mga namatay. Sige, push nyo na. Huwag kayong magtira back, par. Huwag kayong tira back, par. Push pa. Sige, laban lang. Right na. Balik muna. Sige. Bay niyan, pag-iya ko niyan, kagad, boy. Yung mga umahabol, pre, pwede yung patay. Balik na. Boy, yung umabol yung commander nila, boy. Pabay ka agad. Pre, may kasi maglaro. Macro na. Boy, lilikuran kayo ng archer, ha. Lilikuran kayo ng archer ng kalaban, boy, ha. Combos na lahat. Focus natin to, ha. Yung Jaren, pabay ako niyan, boy, ha. Combos na, macro na. Okay na lahat, boy. 3. Pupush natin to, boy, ha. 3, 2, 1, tara. Push na, par. Papush na ako, par. Sige, Gia, nice. Cancel, boy. Push na. Push na. Yung left side naman, par. Yung sa right side naman. Sige, laban pa. Yung bin. Galing taas, boy. Pasok red, mana matay, ha. Pasok red. Sige, yung Gucci sa likod nyo. Pagkakansilin yan, par. Yung Gucci. Yung 1 sa harap nyo. Kiniro, ready? 1, sige, patayin, par. Patayin nyo. O, balik na sa pwesto. Sa gitna natin. Maganda ata sa gitna ito, ah. Tuloy natin. Okay, combos ka muna, boy. Dito pa rin Combos sila. na, Wad. Ikaw Hindi, muna, walang Wad. balala dyan pre. Clashing sila ng sente. Combos na. Unahan mo na, boy. 3. Okay na, combos muna lahat. Combos muna. Yung iba, hindi pa gumagalaw, par. Pupush natin ulit ito, para. Lependay tayo, par. 3, 2, 1, trapos na. Push na ako, par. Papush na ako, par. Push pa. Sige, push pa. Sige, cancel yung right side, par. Cancel. Gagong.
Yeah. Push pa, par. Push na, linis na yan, par. Linis na. Linis pa. Balik tayo, red, par. Balik tayo sa red. Balik na sa red. Macro na, ito na, sentinels naman, par. Harap, sentinels, par. Harap. 3, 2, 1, ito pa, par. SG, par. Bala, dito lang sa macro ko, par. Wag na. Tama na yan, sa macro ko na, par. Macro na. Sige. Ito, harap, ready? Once harap nyo. Harap na. Bantayin nyo yung gate, par. Yung XXX, par, ha. Sa likod nyo, Bert, ha. Yung Tukuhiro. Balik na. Bantayin nyo yung gate. Yung gate. Ready? 1, sige, laban pa. Laban nyo, par. Choke point yan, par. Mag-skill kayo. Wag nyo ibak. Choke point yan. Atin yan, par. Sige. 3, 2, 1, tara. Push na, par. Push pa. Sige, damay nyo na HR sa likod nyo, par. Damay pa. Sige, damay nyo, par. Likod pa, sentinels, para. May likod pa, sentinels sa likod nyo. Sentinels pa likod nyo, par. Sige, laban nyo. Pasok red, par. Sige, sentinels pushing, ha. Pushing nyo yung sentinels, para. Sige, laban nyo lang. Harap, par. Humarap kayo, par. Pasok red. Pwede na yun, ha, 3. Pwede na yung nasa harap nyo, par. NB kayo dyan. Pwede kayo pupush, par. Ready? NB kayo, par. Naka-NB kayo dyan. Ubus natin yan, par. Naka-NB kayo, laban pa. Pagbilang din kayo sarili nyo, par. Sige, laban pa. Ready? 1, ready? 2. Sige, advantage tayo dyan, par. Wala silang bilang, par. Laban pa. Ilaban nyo. Pasok. Red. Gago yung barcode. Nakakatagusa tayo. Pasok, red. 11 tayo. Ito nakakapatay yan. Pasok lang red, boy. Pasok red. Sige, pasok lang red. Sige, macro muna. Huwag nyo muna kulitin yung senti, par. Macro lang. Balik muna kayo, boy. Huwag nyo na yun. Ang ina talaga. Nakukulit nyo, par. Ang ina. Kumpis na. Ito na, sarap. Harap lang. Ayos, oh. Kumpis lang muna. Kumpis, boy. 3. Pupush natin ito, boy. Lependay tayo. 3, 2, 1, push na, par. Magsisikalasan yan, par. Papush ako. Sige, cancel yung harap, par. Cancel yung right side dyan, para. Sige, push na. Papush na ako, par. Malilikuran lang kayo, eh. Yung barcode sa likod, yung 11, no? Sikat, para ano. Tumatago sa likod yung boy. Laban pa. Pasok red. Pasok red. P3 na ano ko Pasok lang red. Pasok red. Okay na lahat, boy. Compres na lahat. Compres na. Hindi si Ate Reyna, pre. Compres muna. Sa macro ko muna, boy. Macro ko muna. Pupush natin to, boy. Pabihinga ako niyan ng 1, boy. Pabihinga ako ng 1. Kung kaya, mabihinga. Huwag nyo naman ligaligin yung gano'n. Compres na. Okay na ba lahat? Boy, pupush natin to, boy. Mag-lepen night kayo, boy, at pupush natin to, par. 3, 2, 1, tara, push na. Push na, par. Okay, cancel yung right side, par. Push nyo na, par. Tangina nyo, nasa right side kayo lahat, par. Ba't ayaw nyo tagusan yun sa, dalawang gate? Andun kayo lahat, par. Aray ko. Wag ka pumasok, par. Wag. Pumasok kayo. Pasok ba lahat? Madisi kayo dyan, pre, ha. Galaw kayo dyan, pre. Pasok ng red, tara. Pasok na red. Pasok red. Par, yung sa right side nga, boy. Pumasok din kayo. Wag puro dumiretso, boy, sa dulo. 3-1 drop image, boy. Drop image. Flashing pa dito, pre, kahit damo lang. Push na. Lepended kayo, boy. Push na ako, boy. Papush na ako, par. Palinis ako sa kanila, par. Yung mamak, pa rin. Pabihay ako niyan, boy. Yung mamak, boy. Sige, cancel yung kita, boy. Cancel yung kita, par. Sige, laban pa. Laban nyo pa. I-push nyo na, par. Push nyo na. Huwag nyo na itira back. Palinis na lang ako, boy. Linis pa. O, likod naman daw. Balala naman sa likod, par. Pasok red mo, man. Yun na yung malala. Pasok red.
Pasok red. Red muna lahat, red. Reyna, Chay, sali mo. Sa gilid. Pasok red. Ito, Chay, oh. Ito. Macro ko. Pasok red muna lahat, boy. Kumambus muna kayo dyan. Pa-full box mo ako, boy. Pepe ako, Pepe muna. 3. Compass na lahat, 3. Compass muna, wala akong image par. Compass, okay na lahat, boy. Okay na lahat. Yung iba nga dito, yung iba dyan. Dyan, pasok kayo dyan, iba boy. 3, 2, tapos na. Yung iba pumasok na kayo dyan, par, push. Sige, cancel yan, par, push. Papush ako. Yung 1, nagmamakro lang, boy. Yung 1, nagmamakro lang sa inyo, boy, ha. Yung 1, nagmamakro lang, ha. Sige, laban pa. Linis pa, par. Linisin nyo pa, pasok rin pa naman. Linis pa, paling likod ha. O, likod naman, pasok rin. Paling naman likod. Nakakapasok lang. Okay, balik ka sa pwesto ulit. Balik sa pwesto. 9 minutes po, 9 minutes. Compass na lahat, boy. Okay, clashing din sa ano, pre. Ay, kukila, papatay nga ako. Ay, sa Xbox yan. Wag papatay dyan. Pares ako sige. Compass na lahat. Okay, compass na, boy. Compass na muna, boy. Okay na ba lahat? Okay na? Asan yung... Sa macro ko nga, boy. Sa macro. Compass na lahat. Compass lang. Compress, okay na lahat, boy. Patayin nyo nga yun, boy. Para macro ko. Yung iba, pumasok kayo dyan sa dalawang pintuan, ha. Yung iba, dalawang pintuan. 3, 2, 1, tapos na, boy. Left and right, push. Left and right. Sige, nag-isa akin yan, boy. Papush ako. Push pa, makapal yung right side nila, boy, ha. Sige, push nyo pa. Yung right side naman, boy, makapal kayo masyado sa left side, boy. Sige, laban pa. Ilaban nyo pa, par. Sige, tagos yung iba. Pasok red mo naman. Tayo ko dyan, ah. Hindi lang, buhay ako. Pasok red. Red ka agad, boy. Mabilis ang RD tayo, par. Mabilis ang RD. Balik na kaagad, boy. Balik na. Kumompres na kayo lahat. Kumompres na lahat, boy. Tatakbo tayo dito, ha. 3, 2, 1, trapatory tayo, boy. 3, 2, 1, trapatory na. Tara, macro. Pamid tayo, boy. Pamid na. Mid na muna. Dore muna mid. Patayin yan. Tara, boy, push. Patayin nyo to. Ready, 1. Patayin nyo. 3, 2, 1, Tori na, par. Si Beppo, sa likod nyo. Eto, si Beppo. Sige, Tori muna lahat. Tori, harap. Sila Beppo, ready? 1, sige, patayin nyo na. Ubus na. 3, 2, 1, Tori ulit. Tori na ulit. Likod naman. Likod. Pwesto natin. Likod nyo na. Sige, laban pa. Likod pa. Linis pa. Pasok, green, mataya. Sige, bahalag dyan, par. Karambola. Laban pa. Sige, Jabol, kumombo ka, boy. Sige, laban pa. O, pasik. Ano, green. Compress. Compress muna ulit. Compress. Si Boyawa. Huwag dyan, 3, 2, 1, drop image. Si Boyawa, boy. 3, 2, 1, drop image siya, boy. 3, 2, 1, drop push. Ito, boy. Sila, ano. Patayin nyo lahat. Ito pa, par. Sila Sige lang. Sila Beppo muna. Papabihin ako na ito, boy. Sila Chick. Sige, ubusin nyo yan. Ubus pa. Tara, Tori nga, boy. Tara, Tori na. Tori muna, boy. Tori. Sige, likod. Makro ko. Likod. Sige, makro ko. Sa makro ko, boy. Cancel yan, boy. Cancel yan. Sige, laban pa. Laban nyo pa. Sige, laban pa. Karambola dyan, boy. Sige, bawas ka kayo, Tore. Yung mga natira. Pasok rin. Recover lang tayo. Pasok rin. Thomas lahat, boy. Yung barcode, pre. Gibson, papatay niya. Drop image. Huli ako. 3, 2, 1, trust. Ito si Gucci, boy. Papatay ako niyan. Ito pa, HR, ha. Paubos na lang ako niyan. Ito, boy. Makalilikod pa tayo. Ubus pa. 3, 2, 1, tara. Balik na. Kaya galing lubak ka. Ibang part yata to. Patayin yan. Tara. Galing lubak, pre, ha. Tori muna. Ito na, Beppo. Sila Beppo muna. Sige, laban pa. Sila Beppo na, boy. Paubos ako sila Beppo. Sige, sila Beppo muna. Boy. O, 3, 2, 1, tara, paring na likod. Likod naman, boy. Likod nyo.
Audition yan para ready. 1. Sige, cancel yan par. Sige, laban pa. Laban nyo. Pasok green. Pasok green. Par. Patingin ako ilang percent. Hindi ko kita, pre. Tinatorin na. Ay, nagback. Compress. Sige, pakapal muna tayo, boy. Wala Pakapal na. muna. Compress muna lahat, boy. Compress na. 3. 200 PMs, boy. 200. Ito nga, HR, boy. Mabilisan lang. Patayin nyo na yan. Nagaw, galaw na kayo, pre. Galaw na kayo sa screen pa. Pwesto. 46% pre, Ito, 46. sila Bepo, boy. Sila Bepo pa. Ready? 1. Sila Bepo naman. Sila Bepo pa. Sige, ready? 1, 3, 200. Tori nga, boy. Tori nga muna, Tori. Likod, oy. O, tara, likod naman. Likod. Paling na likod, par. Paling na likod. Paling na likod. Sige, balagbag nyo pa. Balagbag nyo, par. Laban nyo. Par. Laban nyo. Ilang percent, boy? Wala lang yun. 44. Hindi sila makakapag-din na dyan. Balik, green. Gago kayo mong reason ng kanina para tayo. Green muna lahat, boy. Green na lahat. Kapag tayo sila. Papatay ako ng buyawa, boy. Sorry. Okay na lahat. 200 PMs, 200. Damage mo na, pre. Antay nga sa puto. Ito na. Malil ko na natin, boy. Patayin nyo yan, boy. 3, 2, 1, tapos na. Linisin nyo muna, boy. Palinis ako lahat. Sila trick, patayin nyo yan, boy. Palinis. O, sige, tori nga muna, boy. Tori na lahat. Tumori kayo lahat, boy. Tori nyo lahat. Tori lahat. Pwede na. Bilis na mo. Ang bilis lang, Tori pre. lahat. Sorry. Tori lang. Oh, eto na, harap. Harap muna. Laban na lang muna, boy. Laban pa. Sige, linis muna. O, 3, 2, 1. Sige, linis pa. Pwede tayo mag-tori na. O, tambayan na. Eto pa, oy, Pinoy, boy. Sige, laban nyo. Karambola na dyan, par. Karambola na lahat dyan. Sige, laban pa. Oy, Pinoy, balalaan dyan na. Sige, laban nyo. Balalaan dyan na. Pasok. Nagbabawas. Sige, pasok din. Eh, sige, nag-clash pre, wala na. Sige, green na muna. Sige, nakilala ng sentiment break. Okay, dito lang, wag muna kayo. Part reset po, boy. Part reset. Kalma lang kayo, pre. Huwag nyo ano yan. Pasok, dito na, green na lahat. Pasok na dito, boy. Ito na, 3, 200, low MP, katyo, low MP, boy. Katyo, par. Low MP lang muna, boy, ha. Pabay ako ng brawler, boy. Ito, boy, yung 1, no. Pabay ako ng 1, boy. Pabay ako niyan. Bayin nyo yung 1, boy. Sige, ubus na. Compris na, tambayan tayo, tambay. May nagtutori ba? Maki muna. Wala. Dito na, tambayan na ulit. Meron pa ba? Pas di back, pre. Tara, back na. Hayaan nyo na yan, boy. Hayaan nyo mag-guard yan. Para matagalan. Compris na dito sa macro. Patayin nyo yung buyawa, boy. Dito na, pwesto na natin, boy. Sa pwesto natin. Balik kayo sa pwesto. Mapa nyo. Mapa. 3, 2, 1, trap push nga dito. Balala muna. Patayin nyo balala, boy. Papatay ako ng balala. Palinis ka agad. Mabilis na lang. Balik ka agad. Balik na, boy. Balik na. Balik nyo na. Hayaan nyo yung sentry dyan. Balik na. Huwag nyo na kulitin yung sentry, par. Eto na, harap. Galing low MP, par. Galing low MP. Sige, cancel yan, par. Sige, laban pa. Likod nyo na. Galing low MP. O, likod naman si Nero sa likod si Boy, ha. Sila Toy. Yung mga barcode sa likod, boy. Sige, laban pa. Cancel nyo yan, boy. Sila Nero sa likod. Sige, pasok green. Pasok ni green, par. Green na. Green na muna. Laban nyo lang dyan. Tambayan nga. Pwesto lang ha, sa pwesto lang. Pwesto nga sa Tori pwesto yung na. balala. Sige, sa pwestohan nga natin. Tori ko lang. O, 3, 2, 1, yung Tori, kagay. Push nyo na, linisin nyo na kagad, boy. Linisin nyo na, balik ka agad sa pwesto. Balik na, huwag kayo tumira sa Tori, boy. Balik na! Low MP galing. Sige, cancel yung harapan. Sige, laban nyo. Laban pa. Sige, cancelan, par. Sige, laban pa. Boy, pumush kayo, par. Laban nyo. Pasok green. Sige, karambola dyan. Pasok green. Pag naubos, balik ulit dito sa tambayan, boy.
Ito yung ano, Troy, oh. Oh, balik na sa pwesto, balik na dito ba? Balik na kagad, boy. Balik na. Balik na. Pwestuhan natin, boy. Nagtore ha, Pwestuhan natin. nagtore pre, Oh, nagtore. focus muna lahat. 3, 2, drop image, boy. Drop image. Nabasag. Oh, balik na. Ilang percent yan? 47. 47 niya, 47. Pwede na to, set. 16 na lang, 16 na lang. 3, 2, drop yan. Linisin na natin to. Linisin na lang, boy. Ito, lipat, Pinoy. Sige, cancel yan, boy. Cancel yan. Sige, ubus pa. Push yun na, par. Push yun na. Oh, Nice one. Grabe ka naman gumagano. Nice one. Nice one na lang tayo, par. Nice one! Worth local tayo dito. Wala ka. Okay, top record ulit guys. Top record, guys.